Ya, tabi peninga. Oh, selamat kitai betemu baru. Selamat beperindang lalu selamat ninga ke cherita ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Nyadi nyu pisit aku ngenatai kediri ngambi ke bisi didinga kita lebuh maya aku kena datai becherita laban kitai enda nemu bekeni gaya hari siti hari siti deh. Nyadi nyu nyadi ke bekal tu. Nya kebuah tu nyu tiga kali datai ba siti channel nyadi reti nyu udah enam iti cherita da kenatai ka aku ngagai kita dalam sehari tu. Nyadi enti ke menua hari enda becherita udah chukup nya. Reti tiga hari enda becherita nyu udah dua iti sehari deh nukar iya. Nya nya kebuah aku maya ke bisi peluang baka tu aku sigi pisit agi datai. Nyadi peninga penatai aku. Ke lemai tu ba Dian Linang Channel ka nampung ke kita cherita ake kitai bedindang ba tusun ke semilan. Nyadi tusun ke lapan nyin kemari ukai kemari pagi tadi kitai sama bela ninga cherita bedindang tu deleka ka aku naka bala sida bedindang ke udah berasai mujur enda sida iya. Ngalahka rumah munsuh ke delaban sida iya. Nyadi sida tu tunga ke kitai nemu menua Kanyau din deh utai ke dalah sida tu suba deh. Kenu ko cherita mujur amat sida iya munsuh dia nyau kira udah baka ke udah nyau nadai agi dipeda deh delaban sida iya. Kenu ko cherita uhh delaban sida bedindang tu. Laban amat tegal taja pan bala bedindang nya udah mayuh lemi tulang lalu ngerebah ngelalai kediri sebelah teluk sebelah tisi tang munsuh betul amat ke enda ngagai sida kiya. Nyadi kenu ko cherita Maya keterubah sida niki tadi kering berasai kering tulang sida iya lebuh sida iya ke udah kena. Asai ke ditanjah ra enggau ai angat lebuh semaya sida ke nulung bedindang niki. Tang udah nya utai nya nyau berasai chelap. Nemu kita nama utai nya? Nyadi maya nya sida iya nyau bisi berasai kering tulang kenu ko maya sida ke enggau bepantap nya tadi. Tang sepi diri ke nyau lapar kenu ko sida iya lalu ka nyurut kediri. Udah sida iya ke nyurut kediri ngelalai kediri ke iya. Nya baru sida nyau amat berasai lapar amat amat berasai lemi amat tulang. Kenu ko cherita. Nyadi kebuah utai nya nyadi beketo ko. Laban maya sida iya ke nurun ke iya suba. Sebedau sida ngalah ke rumah, sida iya endang sigi bemalam ba langkau pemansuh. Maya ke bemalam ba langkau pemansuh, tuai rumah Jingga. Bisi mimpi. Nyadi mimpi tuai rumah Jinga meda nabau ke kenu ko bisi datai ka nulung sida iya nyadi pala iya nya mensia tubuh iya endang baka tubuh sawa ular sawa nabau meh nya pamai baka nya lalu madah ke sida iya ka meri sida iya utai ke dikena sida iya ngayau tang pantang iya enda tau surut enda tau nyurut kediri baik ke alah tau kena alah tang utai ke enti alah pama dek enda ngelaban pantang iya. Nyadi anang nyurut kediri enda tau surut ke belakang enti bebunuh ngelaban musuh. Pia ko jaku. Nabau nya tadi betemu enggau Bedindang. Ukai betemu betemu enggau tuai rumah Jingga. Nyadi kenu ko cherita Nabau nya meh ke nulung Bedindang deh. Nyadi nya engka nya bisi ka nulung sida iya nya lebuh maya kia lalu betemu enggau tuai rumah Jingga dalam mimpi nya. Nyadi tuai rumah Jingga maya sida ke ka ngalah ke rumah enda becherita ngagai orang enggai iya becherita. Kebuah enggai becherita laban iya ngira nya. Iya iya aja ke ditulung nya. Nyadi iya enggai madah enti utai nya bula legi. Nyadi iya ke kumbai orang bula nya kebuah enda becherita tadi. Nyadi bala ke bukai enda nemu. Nyadi dikira iya utai ke ka mesi enggau ai nya kumbai iya aja deh pesi eh. Tang nya nyu mesi semua sida semua sida ke kena tadi. Kenu ko. Ari nya iya enda madah. Ari nya nya meh kebuah. Terubah sida niki, sida bisi ngasaika pengering tulang enggau penegal sida iya bisi berasai berinsul tegal kering. Tang udah sida ke nyurut kediri. Dia sida lalu berasai lemi tulang laban endang sigi udah dipadah ngagai Tuan Rumah Jingga enda tau surut enti bepantap enda tau nyurut kediri deh. Pia ku reti enda tau nikal ke belakang. Reti utai ke dipadah Nabau tang sida iya ngelaban pantang ke dipadah ke Nabau iya. Nya kebuah sida iya. Nyu enda tegal nyu lemi tulang kenu ku cherita. Tang nasib maya sida ke nyurut kediri munsuh enda meda sida iya baka ke meda baka ka mantap kia tang menda enda meda sida dia. Pia deh ko. Nya kebuah sida tu agi idup. Nyo nama deh kenu ku cherita udah meh sida nya mujur sida iya bepumpung kepala dia nyadi ingat kita nge. Bedindang utai ke ulih iya. Nyadi nya meh ke dibai bedindang kenu ko. Nyadi bala sida ke bukai enti tadi kira ke udah mujur sida iya lalu mulai kediri. Laban utai nya udah mujur magang. Tang penegal pengering bala sida ke bukai nya nya udah pulai baka tulang sida ke ngelama tu enda asai tulang lubah sida niki. Kenu ku cherita, tang meh bedindang agi negal ngering nya belama. Sampai munsuh ambih laban iya, iya endang sigi agi tegal agi kering agi ka bedindang tu tang utai dia udah nadai agi. Engka orang udah ngerari kediri. Nya nama deh kenu ku cherita, kitai bela nemu sapa orang ke nunu rumah lalu ngerari kediri nya. Nya meh orang ke ngerari kediri. Sepi utai kenyau angat deh. Bukai enda bedindang nya masuk ke bilik betitih ke bala ke bukai. Tak angus enggau sida ke nitih nya nya. Bedindang tu laban ke ulih terjun ulih ngkechit ke perabung kin. Ari nya kenu ku cherita bedindang idup munsuh. Enda ngira nya sida serumah ke agi ba rumah nya mati magang laban angus nya. Nyadi bala sida bedindang laban ke udah mupuk ngelari kediri tadi oh nadai mati sida nya dia kenu ku cherita nya. Nyadi sida berindang lalu mulai kediri mujur meh nya. Munsuh ga udah rumah udah angus keresa nadai da bai utai udah angus magang tang pala bisi da bai. Kenu ku cherita. Nyadi leka kitai dulu bala sida berindang tu udah mujur ngalah ke rumah ke ngemanjai nya tadi. Diatu kitai nyau ingat ka munsuh iya ke dititih ke bedindang ke bilik. Nyadi munsuh iya ke dititih ke bedindang nya ke bilik nya meh sigi orang ke ngering ke rumah sida dia ngelama tu. Tang sepi laban bedindang nya bangat tak enda alah iya, nya iya nyu lari ke bilik nyu ngiga runding. Nyadi iya nya meh tuai rumah sida dia, tuai rumah meruku empu kenu ku cherita. Nyadi iya ke lari ke bilik tadi lalu nambit pintu nya ngena utai ke dipelintang ke kayu ke dipelintang ke ba ari ari luar rumah nyin nya pintu nya enggai nyadi dibuka. Ari nya iya nunu rumah nya. Nyadi bala sida serumah ke enggau bepantap ngelaban bedindang dia empai ulih mati laban bedindang kenu ku cherita tunu rumah mati empa api dia enggau munsuh ke bukai mati empa api dia. Nyadi tuai rumah meruku idup. Nyadi munsuh iya ke iya ke bisi ulih ngelari tadi ensepik utai ke nyau angat, bisi ke nya ngelari kediri. Tang iya kena lari mayuh udah rebah dia laban sida iya. Rebah laban bala sida bedindang ke terubah niki tadi mayuh. Laban terubah sida niki sida kering deh. Nyadi nyu udah sida ke surut sida kena kering. Nyadi tuai rumah meruku tu tadi lari ngiga endur iya ngenduh diri empu laban rumah sida nya taja pun panjai kering tu rumah meruku tu tang mudah ulih alah ke munsuh. Enda sida iya pechaya ke rumah diri empu ulih dalah ke munsuh laban rumah nya mayuh orang ke diau dia deh. Dek nemu orang ke ari rumah empera suba diau dia begulai enggau sida dia. Ni ke rumah bukai bisi enggau sida dia. Kenu ko tang meh ulih alah ke bala sida bedindang sekali tu. Nyadi iya lalu ngerari kediri enda temu kini ke tunga. Nyadi tang ngelalang kediri meh nya ngiga orang ke ulih endur iya belindung tuai rumah meruku tu tadi. Pia dek kenu ko cherita nya. Nyadi leka kitai dulu tuai rumah meruku ke rari enggau bala iya ke ulih enggau rari nya. Diatu kitai nyu ngenang bala sida bedindang nya ke mulai kediri ngagai endur sida ke nganti sebedau sida iya ke ngalah ke rumah nya tadi. Nyadi datai sida dia kenu ke cherita sida bela becherita ke utai ke nyadi ba sida iya. Nya. Laban ngasai kediri terubah niki. Asai ke ditanjah orang ngena ai angat, ambih nya ditusi ke sida ke dia deh. Udah nya baru sida bisi ngasai ke utai nya nyau chelap lalu ngasai ke tubuh diri nyau bisi berasai kering ngenjing kaki diri. Pia deh ko. Nyamai enda bepantap maya nya. Pia deh ko. Nya. Tang mudah ensepik asai ke bisi lelak mimit sida lalu nyurut kediri. Udah nya sida bala becherita utai nya amat nyu lelak amat. Amat nyu enda dapat amat udah nya. Pia deh ko. Nya utai ke dasai ke sida nyadi. Ha? Nyadi bala ke bukai nya bela becherita ke bekenya utai ke bekenya magang-magang. Nyadi meda sida majak becherita bekenya nya baru tuai rumah jingga kenu ke cherita lalu becherita utai ke betul ngagai sida iya. Nyadi beketo ko pia ko tuai rumah jingga aku ka ne nemu utai nya. Bisi utai ke nulung bisi utai ke mandung kitai maya ka pantap nya. Laban kebuah aku ka nemu nemu beketo ko sebedau kitai ke ngalah ke rumah kitai ka berunding ngalah ke rumah nya aku bisi mimpi. Tak mimpi meda mensia pala nya tak tubuh iya endang sigi sawa da peda aku. Tak bejaku enggau aku. Nyadi orang nya tak madah kediri. Datai ka nulung kitai laban iya enggai ngasuh bedindang kediri aja ngalah ke rumah nya. Nyadi iya ka ngemai kitai tu nyaup bedindang nyadi iya nya ka mesi kitai enggau ai liul iya. Nyadi utai ke disepi kitai berasai angat udah nya chelap. Nya pelaba ke aku liul iya tang iya bisi madah ke aku enda tau nyurut kediri. Tang meda bala kita nyu surut nyungai ke aku mansang ke mua. Nyadi aku pun nyungau kita surut nyadi udah nya kitai nyu berasai lemi tulang amat nyu enda tegal. Udah kitai ke surut. Nyadi iya anang sigi udah madah enda tau surut. Aku enda ga berani mansang ke mua kediri meda kita surut. Pia deh ko tuai rumah jingga ari nya utai nya nadai agi nyadi ba kitai. Tang nasib munsuh enda tebunuh enda telaban kitai agi enda enda tegiga ke kitai. Kitai nyudah ngenduh kediri. Engka sida nyu takut laban bedindang. Pia deh ko. Tuai rumah Jingga bejaku enggau bala sida iya. Apu unggal, pia dek orang bukai, lapa dek bangat tenda madah maya dek ke mimpi nya. Enti utai ke enda tau surut ngambi bela mansang ke mua aja ke. Nya dek ke enda madah kati ku enda surut sepai utai nya berat deh. Pia dek ko. Aku unggal. Laban ke enggai becherita utai ngapa enti utai nya empai dek peda. Utai nya empai temu. Legi enti ku madah kita, kumbai kita bula legi nalah kita enti amat mati legi nya ketegal aku madah kita ke tau kering tegal tau ulih bunuh orang. Nyu aku ke jai nama. Pia ke terubah jingga nyamai aku enda nyebut tang tu nasib meh kitai tu enda mati deh. Tang enti aku madah kita ke nya enti kita nyu mansang ke mua tamu utai tu enda amat enda mih kitai. Pia ke terubah jingga madah ke beketo. Nasib meh nya bedindang agi ulih nulung kitai ulih ga begulai enggau kitai bepeda enggau kitai nadai utai nanggul kitai ke sekali tu mujur meh tu. Pia ke Tung Rumah Jingga badu ngenang utai ke bekenya meh ukai nasib kitai ngempu utai nya lama. Pia deh ko. Nya kenu ko cherita sida iya lalu mulai kediri. Udah mujur amat bala sida bedindang tu ke ngalah ke menua tunga ke Kanyau kin kenu ko cherita. Nyadi enti kita ingat udah berapa kali sida tu ngayau ke Kanyau kin ketegal apai apai tiri iya ke munuh indai iya suba ingat kita sigau nya ke peransang bedindang tu ka amat ngayau kin. Pama orang nyebut ngayau kin iya sigi ka ngiga musuh kin. Nyadi sekali tu sida nyu pulai ke rumah baka ke udah puas ati bedindang tu. Udah iya ke ngayau ke kanyau sekali tu mayuh amat musuh udah ulih sida iya. Nyadi pia mega. Orang ke munuh indai iya suba endang sigi lama nya udah dulu agi suba udah mati. Nyadi taja pia iya berasai baka udah chukup senang udah kira nadai enti sema nadai orang ngemai iya ngayau kin agi enda meh entu ibuh tang enti orang bisi ngemai iya nyebut tunga kin iya sigi ka enggau pia deh ko iya. Ukai ka enggau iya ketuai orang enti iya kin tang diatu enti orang enda ngemai enda meh. Ka diau diri aja udah mayuh dengah iya din deh. Kenu ko ko cherita. Tang. Bedindang tu enda puas ati ngagai munsuh tunga kulu Batang Rajang kin. Nemu kita? Nama kebuah? Ingat kita apai suba? Apai enggau ngeringka menua Batang Rajang suba dambi orang Baja suba tang mati laban munsuh tunga kin. Taja pen munsuh ke munuh apai suba udah ulih balas iya nya udah mati tang ati iya empai puas agi bepedi ingat ke munsuh tunga kulu Batang Rajang kin. Kenu ku cherita laban baru ka sekali nya iya ngayau kin. Nyadi orang ke munuh indai tu udah berapa kali, berapa buah rumah udah dalah kia. Diatu iya nyu berunding ke ka ngayau ke Batang Rajang kin. Kenu ko cherita. Nya nama deh pemulai sida iya ari nya kenu ko nyadi nyau bisi ke betaun meh udah. Dia meh bedindang tu tadi lalu bisi runding enggau bala sida serumah iya. Sida Laban sida bedindang tu ba kepuas deh tuai rumah jana sida lalu berunding enggau bala sida dia kenu ko cherita. Nyadi aya iya jambai nya tadi nadai entu nyebut pengawa ngayau agi kira pemai orang meh enti ka nurun enti orang ngemai nurun, nurun enti orang enda ngemai enda laban aya jambai nya ngasai kediri udah puas. Mayuh ke udah ulih pia deh ko. Orang ke munuh indai bedindang suba udah ga ulih. Nyadi orang ke munuh apai bedindang suba udah ga mati pia deh ko. Mati laban sida iya nyadi nadai agi utang pia deh ko. Jamai nya tadi bejako enggau ati enggau diri empu. Tang meh enda mukai-mukai bedindang lalu bisi nyebut ka ngemai ngayau ngagai ulu Batang Rajang. Nyadi da padah ke iya meh sida serumah sida tu rumah jana. Nyadi pia mega iya lalu enda kala tinggal ke iya orang ke ari Lubok Antu nya kenu cherita tuai rumah bala sida tuai rumah jingga nya nadai kala tinggal ke iya. Iya mindah laban nya meh orang ke semak enggau sida iya. Orang ke enda jarang enggau orang ke ba Batang Rajang tu tuai rumah Radin nya. Semadi meh sida ngayau kulu Batang Rajang kin baru sida begulai enggau Bala sida Tuai Rumah Radin. Enti sida ngayau ke Kanyau ke enda debai tu Tuai Rumah Radin tu semina orang lubang tu nya debai. Nyadi sekali tu engka nyu asai ke empu nyu ka nguji kin baru Bedindang lalu nyebut ka mindah ke ngagai menua ulu Batang Rajang kin. Agi ingat ke menua nyin. Pia deka Bedindang bejaku enggau sida iya. Nyadi orang ke Tuai Rumah Jingga nya ninga ke nyebut ka kin Nadai ke entu mantah endar ka ga sida iya kenu ku cherita sida iya nyu bumbu uma malu dek enti dek enggai dibai orang ngayau laban dek bisi dia enti dek tak nadai dia enda ninga wong orang dek nyebut enggai nadai ngachau tang orang kelia dini baka runding kitai diatu jarang nyebut enggai dan enti orang ke ngemai nya nah udah pengawa orang kelia ukai nya bisi pengawa bukai nadai bekuli ke nengeri baka kitai ke diatu sida nya. Nya. Orang maya nya kelia endang sigi ngerebut menua dini menua ke nyamai enggau bulih ngulih ke jelu bisi upa bisi buah macam buah kampung isi ikan ko uhh pama menua nya ukai menua sida iya, sida iya lalu ngayau kia ngalah menua nya. Uhh baka nya ko rengka orang kelia laban enti sida iya ka ngiga ikan jelu ba menua orang nya enti sida enda minta ba orang dia sida sigi enda ulih ngiga te kia orang nya enggai ngasuh orang bukai. Ngerumpang tauka ngachau utai ba pendai ba menua sida iya. Nya orang kelia tu balat enda bekayau, balat enda betanka menua, kenu ko. Nya nama deh sida iya setuju magang ari nya kenu ko cherita bala sida bedindang tu lalu mupuk bekayuh ukai main pengelama nya. Sida nya bedarat udah nya baru bekayuh kenu ko ngulu Batang Rajang kin. Nyau bebulan-bulan nya bedarat bekenya ga. Nyau bebulan-bulan bedarat baru datai ba endur sida ke patut merau dia meh sida iya merau kenu cherita pia mega merau nya ukai sehari dua bebulan-bulan tang laban orang ke pandai ngiga makai ba tanah ba ai nemu magang nyu enda berasai sida iya datai ba rumah Radin. Nyadi ingat sida iya ba tapak rumah Radin iya ke enggau sida ngayau suba deh kenu ko cherita. Nyadi ba rumah Radin nya sigi Radin meh kerap nibun dia suba tang kenu ko cherita laban nya udah lama amat sida nadai ngayau kulu Batang Rajang nadai begulai enggau sida ke ari rumah Radin nya. Nyadi tuai rumah Radin nya udah nadai. Nadai ngayau deh. Maya sida ke ngayau kediri nadai begulai enggau orang bala sida bedindang nya, sida bela sida ke ari Batang Rajang mayuh ga sida nya. Ukai sida ukai rumah Radin aja rumah ke bisi dia, rumah bukai baum. Tang maya nya tuai rumah Radin udah mati kenu ko cherita. Nya. Nyadi datai sida bedindang dia ninga cherita ke ditusi orang nya. Tuai rumah Radin nya manah amat nya enggau sida suba enggau apai Bedindang tang udah mati laban munsuh. Nyadi nya ngasuh ati sida Bedindang nyau isin agi ga. Nyau ka agi begiga ke dini meh orang ke bangat munuh aya tuai rumah Radin nya. Pia deh ko Bedindang nya. Empai nemu kitai sida pia deh ko nya. Laban Bedindang ingat ke nya endang sigi tuai rumah Radin dia. Nyadi sida niki kia tadi lalu becherita nya nya meh orang ke dia madah kenu ko tuai rumah nya suba mati meh alah laban munsuh maya sida ke ngayau kenu ko cherita. Nyadi Bedindang lalu nanya kini ke tunga munsuh kini ke tunga kita ngayau suba. Ooh ambih mutai ke padah sida tu ditu tu ditu pia deh ko laban orang ke ba menua nya. Nyau begempung, nyau mayuh betugung ba siti endur. Nyadi ka pepedih kami maya nya. Maya kami ke bepantap ngelaban sida ngalah sebuah rumah amat nyamai. Pia deh ko sida becherita. Tang maya kami ka mulai kediri, nyau udah nyamai nadai agi munsuh asai iya. Sekali kami dipa orang. Nyadi mayuh bala kami mati dia dipa orang. Nyadi tuai rumah Radin siko ari bala kami ke mati. Nyadi kami ke agi idup nadai entu mayuh iya ke ulih ngerari kediri. Nyadi utai ke ulih kami ngayau suba pan pala ke diulih kami nadai dempu agi laban nyu ngerari kediri dipa orang ba rantau jalai. Pandai orang dia nipu kitai. Ba rumah dia amat meh sida iya alah peda dek nadai munsuh agi ngelaban tang sida ngipa ba jalai pulai. Pia deh ko. Sida dia becherita bala sida Bugat nya becherita enggau sida Berindang. Apu neh amat kasih meh kita. Nemu ga munsuh tu nipu-nipu kitai pia deh ko. Tang taja pia enti kitai begiga ke sida nya kitai anang kepapa laban kitai udah nemu sida nya sigi enda ngetan ke rumah. Sida iya anang sigi bipa ke kitai kena ngadang maya kitai ke pulai. Nyadi Kitai nemu ka ngena akal kitai empu berunding ke bekeni kitai ka ngalah sida maya pulai nya. Nyadi maya ke bepantap da rumah din sigi nadai nadai utai da laban din. Laban sida sigi nadai din. Angka nyu ngerari kediri ngelak kitai ngalah ke rumah tang maya pulai sida ngipa tai munyi ku kita nya. Aaa kitai ngaga ngiga runding siti kitai baum bekeni ku gaya kitai. Ka nemu ke pengawa kitai tu enggau mujur ila. Nyadi tu bala kami udah datai ditu magang. Nyadi kitai bela ngulih ke runding siku-siku betanya sapa ke bisi runding tau bantai ke maya tu. Nyadi ni ke manah nya jalai tengah kitai. Pia deh ko bedindang nya bejako laban udah ninga utai ke dipadah sida nya munsuh enda ngelaban nal lebuh maya ke ba rumah. Mayuh agi ke rari. Tang enti ulih laban sida sigi laban sida endal. Tang maya ke pulai maya enda ngadang adia nemu zung ipa. Nyadi kenu ko cherita sida iya lalu berunding dia bekeni ko ka ngalah ke munsuh enti iya udah ngipa ba maya ke pulai pun nya. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita maya nya bedindang lalu muka randau enggau sida dia. Nyadi. Enti nitihka penemu aku, pia ke ko Bedindang. Enti kita ka nunda penemu aku, aku bisi chara. Laban munsuh ke udah temu kitai maya kitai ke niki ke rumah. Sida sigi enda ngelaban ne, ni ke ulih rari sigi ngerari kediri. Tang sida ka ngalah kitai maya pulai, nyadi kitai bisi mega runding. Kitai nemu ni jalai kitai pulai. Nyadi sebedau kitai. Ngalah ke rumah sida iya. Kitai anang nyugau tak tan ke peti magang-magang ba jalai nya. Gaga ke tukak magang-magang jalai kitai pulai nya. Nyadi enti utai nya udah detan kitai mayuh deh, sida tentu enda tepeda ke utai nya deh laban sida ati ka ngerari ke nempu kia ka ngipa kitai deh maya kitai ke pantap ba rumah. Nyadi jalai ke detan kitai nya endang sigi jalai raya sida iya. Nyadi maya kitai ke mulai kediri ari rumah sida ila, anang nengah jalai nya kitai, nengah tisi jalai. Ingat jaku aku tu. Ngambika sida iya laban tu peti laban tukak ke detan kitai nya. Tang enti kitai nengah tengah jalai nya kitai empu kena aku enda tanggung nya laban tu udah dipesan. Pia deka bedindang kati kita setuju ngena nya ngena peti enti kita setuju nya bicara kitai medih sida iya ngambi sida enda telaban kitai enda tegagai kitai agi maya kitai pulai. Laban sida sigi dulu nengah nya ngipa kitai pia deka bedindang deh. Nyadi kenu ko cherita sida tu tadi udah nemu utai ke bekenya nyadi sida iya lalu baum mega bedindang ngemai sida iya enda semua niki ke rumah enti datai ba menua munsuh laban temu kitai ba rumah sigi nadai mayuh orang. Orang endang sigi udah ngipa kitai ditu. Nyadi kitai. Ngatur dini enu patut kitai beripa ke sida iya. Nyadi bala kitai kedua tinggal ditu enti kayu batu patut belat belat enti kayu patut rebah rebah ke maya nya nyadi udah besedia ditu. Nyadi kami ke ngela lari dudi legi lak ke muru sida iya ari belakang awak ke sida iya belanda ngagai endur nya nyadi kita deh negah sida iya nyadi kami ari tu pun negah sida nyadi dipelampat kitai baka nya udah dia ba tengah rebah magang kayu enti batu patut belat batu patut belat ngagai sida iya nyadi kitai bukai tu udah nemu dini ne utai ke patut endur kitai ngerebah ke sida iya anang nengah jalai raya nya aja. Pia deh ko Bedindang. Ha. Nyo setuju sida enggau aum Bedindang kenu ko cherita nyadi udah nya setuju aum nya betul sida iya perlu ngemai nadai entu lama nal timpuh laban perengka sida udah bisi magang. Nyadi penyinu ati ngagai tuai rumah Radin ke udah mati nya meh dipa sida maya sida ke pulai nya ukai tenda sebut sinu agi laban nya meh orang ke ngulu ke sida suba deh. Orang ke enggau apai suba endang sigi orang nya ga tuai rumah Radin nya tang kati ku enggau maya nya apai iya mati ga laban musuh. Tuai rumah Radin enda mati meh nya. Kenu ku cherita mayuh meh sida mati seretai enggau apai bedindang nya. Ha? Nyadi tu meh siti nyadi ke peransang bedindang ga ka ngelaban musuh ke ulu Peterajang kin kenu ko nya. Oh chukup datai ba timpuh kenu ko cherita endur sida ngering diri nyendia ke utai ke dikena sida perlu nurun. Nyadi nurun sida iya endang baka selama sida tu enda ngena perau agi sida tu bedarat aja. Nyadi, jalai ke patut ditengah sida iya kenu cherita datai ba menua munsuh din endang udah digaga sida kediri. Enti bisi akal ke ngachau ba jalai endang udah dipantap sida iya. Enggai ke nya ngachau sida iya ke maya sida ke lari mulai ke nempu enti udah ngalahka rumah munsuh. Nyadi sida ngadu ke utai nya endang sigi malam laban siang hari enggai nyadi. Tang iya ke jauh nyin udah dipupuk dipatau sida iya nya. Nyadi pia mega ditu menua ke chukup kenu ku bedindang bala kedua lalu tinggal ke bedindang dia. Ngambi ka munsuh datai dia kayu ke udah disedia ke sida ka direbah batu ke ka dibelat ke sida iya dia lalu tau dibelat ke. Pia deka nyadi sida bedindang tu sigi enggau nyerang ke rumah. Nyadi kenu ko cherita sida iya udah betul megang utai datur utai udah disedia sida iya pan nganti betul-betul maya ke chukup enggau sida akan niki ke rumah. Nyadi bedindang ketuai sida niki ke rumah. Nyadi kenu ko cherita sida tuai rumah Jana nyadi aya bedindang jambai nya nyadi ketuai enggau orang ngipa. Ba rantau jalai ya udah dibagi sida ke nya. Nyadi mayuh sida ke ngipa dia niki ke rumah enda mayuh debai bedindang laban kebuah enda mayuh udah nemu akal orang menua nya derumah sigi nadai bedau sida ngelaban. Sida ka ngelaban mayuh orang enda ngadang mayuh orang mulai kediri kenu ku cherita ya. Nyadi peninga au cherita bedindang ba tusun ke semilan teleka ka aku ditu. Nyadi tusun ke sepuluh dinga kitai baru pengila aku minta kita ke bedau subscribe minta kita subscribe ngagai Dian Lina Channel tauka Panggau Pengingat Channel ngambi kitai sama bela bekunsi ke cherita ngambi kita nemu bekeni ko pengujung sida tu sekali tu ngayau ke Batang Rajang laban ngelama tu sida mujur belama tang sekali tu kitai ka ninga mujur ke enda sida iya ngena aum ke debai bedindang. Ba tusun ka datai kitai ninga cherita tu. Nya aja, terima kasih peninga.